is Micheál Dúlra, agus inniu tom chun trúrcha a thuirt tíomh faoi Conas drás ceol a thaifeadadh cheannach acu seo an fón póca. Déanamh fónú a amsúir gach rud dit, ag déanamh thaifeadadh fictorí deasa agus glán. Anús sin, caróí cos a camera chun an fón chumad soccer, agus détá microfón scartha a úsáid agus solas breise chun fiabhas a chur le fís agus fún. Fógamid an technoliacht der lór, mar tá roinnt rudaí tábhachtacha le fáil ré rih tús a chur leis an scannálaíocht. Tá muidig caint faoi cheol, mar sin, peoch anad nach bhfuil garid do bhóthar nó trácht. Seachan nach bhfuil an pata ag tafan. nó an telefísir siúd. nó éon fata eile atá sa teach. Teachtarcht fáite? OK, glynn. Rownní Chomhairle jazz ciúin. Agus, más féidir, ceanan na dagan solas lé is teach an. Agus maidir le sailsiú, sin an chéad ábhar eile. Cá ra mé arís? Ó, se, cúpla rial banúsach. Ná déan scannáneacht faoi cholas nachhfuil go maith, agus fan amach ó cholas las déach más féidir. Ná déan thaifeadadh féin leis an bhuineog ar do chúl. Ban úsáid as an solas jazz sin chun chuma nó Dúlra agus cothram a thuirt don Físeán. Agus an Chomhairle is fearr don thaifeadadh rownathe agat. Tá sé an am anis an cúnra a chur in agar. Rownní airí a churthaí leis an gúlra. Béidir rudaí le blas ceol an tú. Ach, fóg amach aon rud atá míarúnach nó rófarsanta. Macalóir, agus an drás ceol clachtathe agat, tá sé an am a thaifeadadh. Mar sin, glán an linsa ar dús, agus tá tú olaf. An sin, socraí ag leibhéal de thuúil, agus cuimhní i gcónaí thaifeadadh a dhéanamh agus an fón ar rair gleathan, seachas ar rair cún. Má tá seachtón ar nós an chin seo agat ban úsáideas. Muna bhfuil, socraí an fón idir chúpla leabhar. Déan cinnte go bhfuil sé stúma, agus ná clúdaí an linsa. Agus an fón ré, chuir tú féin agus de uirlis is teo i lár an phráma. Ní ar an imil nó ró ada hías sa fictor. Go deas lárnach agus tá tú ré le tosnú ag thaifeadadh. Agus sór am rúthaí tú an canapa don thaifeadadh tá cúpla rud le cinntiú. Tug an roinnt fón an deistid ócas a dhéanamh. Mar sin, céad sí gur bertsa a dhéiríonn tú. Ná húsáid an áis zúmála atá ag an bhón. Bog an fón idir thró. nó bog tú féin a dro an fón go bhhaithí tú an íomhá ceart. Agus gan áras, má tá duine eile i món an thaifeadadh, déan cinnte go bhfuil an fón sochar agus díortha airtsa an tám ar fád. Gur mágad. Mar sin, tosnig an thaifeadadh, fan cúpla second agus tosnig ag sinnam. Agus fág bearna beag ag an deara freisin. Mar achorma, rannig Chomhairle ciún gan éon orthram seachtrach. Ban úsáid as solas an lé agus chunig de aig leis an bhuineog. Déan thaifeadadh agus an fón ar rair gleathan seachas ar rair cún. Déan cleachta, an sin an thaifeadadh agus an sin cosúil siar. Agus cuir san áramh roinnt technoliacht a breise más féidir. Fearsóid sé an an solas, agus an caidan generálta. Agus tá thaifeadadh críocna agat, ní le déanamh inis ach roinnt le daoine eile, ar appanna ar nós WhatsApp, Dropbox, Google Drive agus appanna eile. Gnáirí libh agus bannaí soltas.